feast of All Saints. What a sight. And here I am, looking for a relic from the time before Adam and Eve. Strange days indeed. Benedictus es, Domine, Deus universi, quia de tua largitate accepimus vinum, quo tibi offerimus, fructum vitis et operis manum hominum, ex quo nobis fiet potus spiritualis. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Gratia Domini nostri Iesu Christi, et caritas Dei, et communicatio Sancti Spiritus, sit cum omnibus vobis. Et cum spiritu tuo. Et sancti tui benedicant tibi. Amen. Qui visus es sanare contritos corde, Kyrie eleison. Qui peccatores ducare venisti, Christe eleison. Qui ad littera Patris sedes, ad intercandum pro nos, Kyrie eleison. Liberator nostri omnipotens Deus et, dimissis peccatis nostris, ducat nos ad vitam aeternam. Benedictus es, Domine, Deus universi, quia de tua largitate accepimus vinum, quo tibi offerimus, fructum vitis et operis manum hominum, ex quo nobis fiet potus spiritualis. Orate, fratres, ut meum ac vestrum sacrificium acceptabilem Deum Patrem omnipotentem. Domine Iesu Christe, qui dixisti apostolis tuis: Pacem relinquo vobis, pacem meam do vobis. Ne respicias peccata nostra, sed fidem Ecclesiae tuae. Eamque secundum voluntatem tuam pacificare et guernare mereris, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Offergo vobis pacem. Et Spiritus Sancti. Gratia Domini nostri Iesu Christi, et caritas Dei, et communicatio Sancti Spiritus, sit cum omnibus vobis. Et sancti tui benedicant tibi. Qui missus es sanare contritos corde, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Qui peccatores educare venisti, Christe eleison. Christe eleison. Qui ad dexteram Patris sedes ad interpellandum pro nobis, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Miseratur nostri omnipotens Deus, dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. This must be it. The precursor site. What do we have here? The artifact.